Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи ис туругун, саныыр санаатын, өйүн толкуйун, бэл диэтэр дьылҕатын билиэххэ сөп. Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүн мин биэриим ыалдьыта Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, хоһоонньут Любовь Горохова Сүүмэх. Любовь Егоровна, дьэс бу ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр басан тура махтанабын уонна кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Үтүө күнүнэн, Георгий. Олох долгуйума. Туох диэн? Биири Дьэр баҕаста. Мин кэргэммин кытары отуттан тахса сыл олорон баран былырыын кэргэн тахсыбытым киниэхэҕэ. Ол иһин Матвеева буолбутум. Матвеева диэн буолбутум. Горохова диэн девичья фамилия, кыс, кыс фамилия. Георгий Николаевич Матвеевка кэргэн таххан, хокуонунан бигэргэтэҥҥит оччотугар эн Матвеева буолдун. Матвеева буолбутум. Ээ, дьэ бу хонун дии. Дьэ. Ээ, чээх эрдэлиибин. Махтал. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Чэ, потом Любовь Егоровна, эн бу өрөбүлгэр, дойдугар тапталлаах хахан хиригэр кэлэ сылдьарын билэммин тутан бу ыҥыран олоробун. Махтал. Эн буоллаҕына дьэ бу Москватааҕы Максим Горький аатынан литературнай институкка үөрэнэ сылдьаҕын. Үөрэнэ сылдьабын. Ааһа, дьэ оттон киһи эрэ мээнэ онно үөрэммэт. Мин оттон аҕыйах уруйааччыны билэбин, биһиги уруйааччыларбыт. Дьэ онно хайдах хаһан туттарсан үөрэххэ киирдиҥ? Интэ аҕалыаха кэпсэтиибит. Дьэ, мин буоллаҕына үөрэнэр санаам олох суох этэ. Кырдьыгынан этэр буоллахха, оттон олохпор туох барыта баар курдук дии. Эмиэ даҕаны бэйэм идэбин, сөбүлүүр идэбин буламмын онон дьарыктана сылдьабын. Уонна пенсия тахсыбытым, пенсия ыла олоробун диэбит курдук да. Онно кэргэннээхпин, сиэннэрдээхпин, биэс сиэннээхпин. Ону олохпор оттон барытын син ситиспит курдук санана сылдьыбытым. Ол гынан баран кэлиҥҥи кэмҥэ хайдах эрэ маннык тугум эрэ тиийбэт курдук буолбута. Олорон эрэ мин онтон суруйабын, наар суруйарынан дьарыктанар кэлин идэлэммитим. Ол гынан баран тугум эрэ тиийбэтэ чахчы олох билбитим уонна санаабытым бу манан мин бу бүттүм дуо диэбит курдук да. Бу хуруйа-хуруйа олоробун уонна өссө туох баарый диэбит курдук. Онтон хайда эрэ оннук дьикти баҕайы санаалар кэлбиттэрин кэнниттэн дьабын ол гынан баран үөрэх туһунан өссө да толкуйдаабакка сылдьабын. Аны туран бу бэйэм бачча ааспар дылы 10 кылаас үөрэхтээх сылдьабын. Онтон оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар оннук куһаҕаннык үөрэммэтэҕим. Онно уһулуччу да үөрэммэтэҕим. Ол гынан баран кыһаллыбытым буоллар кыһалыннахпына үчүгэйдик үөрэнэрбин билэр этим. Ханнык баҕарар үөрэххэ киирэрбин билэр этим. Онтон үрдүк үөрэххэ наһаа баҕарар этим. Наһаамай мин бэйэм бу олохпор баҕа санаам диэн адвокат буолар санаалаах этим. Онон онус класс кэнниттэн нарсудка үлэлии барбытым. Амма нарсудугар ол адвокат үөрэҕин бүтэриэм диэммин оччолорго ол биһиэхэ нарсудка ин үөрэммиттэр иҥин ылаллар этэ түргэнник, кэбэҕэстик. Ол гынан баран онтукам оннук ол баҕа санаам туолбатаҕа. Ол баҕа санаабын олох ыһыктыбакка сылдьыбытым олоҕум тухары. Онно бу суруйуом диэммин олох өйбөр да уһууга табыллаа дии. Онтон дьэ ол 2008 сыллаахха Клавдия Ильинична Максимова уһуйааныгар тиийэн бараммын чахчы олох бу көрүлгэн тоҕо барбытын курдук туох даҕаны олох үөһэттэн үөһэттэн эбитэ дуу, хантан эбитэ дуу, испиттэн эбитэ дуу, барыта араас өттүттэн быһалаах олох кутулла турар кутулла турар этэ бу тыл-өс барыта. Ону мин ол хаһан даҕаны хоһоон индиҥҥэ олох ыстыбатах ырааҕынан сылдьар киһи наһаа соһуйбутум, ону куттаммытым аан бастаан. Аны ол кутталбын бараммын Клавдия Ильиничнаҕа бэйэтигэр эппитим. Мин наһаа куттанабын диэбитим. Аны ол дьикти баҕайы маннык туохха түбэстэҕим дии. Дьэ ол түүннэри хоһоон тыллара кэлэллэр. Туох эрэ олох тыл, тыл тылынан кэлбэт туох эрэ дьикти баҕайы тэтим кэлэр. Уонна олох маннык кутуллан олорор ол тыл өс барыта. Ону хороҕор олох маннык куттанар курдук буолбутум. Ону кини эппитэ эн хоруй да хоруй буол диэбитэ. Ону испэр олох ылыммат этим. Ону тоҕо хоруйуохтаахпыный диэбит. Ону ким ааҕар? Миигиннээҕэр буолуох. Отон элбэх суруйааччылар бааллар, улахан суруйааччылар бааллар. Ону ол мин хоруктарбын ким ааҕыай диэммин хайдаара бардылаабат этим. Онтон кэлин, олох кэлин өйдөөбүтүм. Хас да сыл ааспытын кэннэ биирдэ өйдөөбүтүм, бу ийэ тыл диэн, бу сурук диэн тыл диэн сүрдээх күүстээх этэргэ дылы киһи олоҕун оҥостор, киһи бэйэтин олоҕун оҥостон баран атын дьон олоҕун оҥосторугар дууһатын, оннун бу кэһиллии буолбутун барытын оһордон оннугар түһэрэр наһаа үчүгэй нууччалыытын эттэххэ инструмент буоларын да дьэ өйдөөбүтүм. Онтон дьэ оннук пенсия тахсан хааллым, хоруйа сылдьаммын хас да кинигэлэрдээхпин. Онтон арай ол били испэр үрдүк үөрэҕи ылбатах баҕа санаам сылдьар эбит. Сылдьар сылдьар. Ону олох эмиэ биир үрдээх чугас учууталым диэхпин сөп. Олоҕум учуутала киһи туох Домна Прокопьевна диэн ичи сайыны кэнниттэн хаалбыта. Арай биирдэ кэпсэтэ олорон эппитэ. Отон били көрөр була мин туохпун, торукпун. Хайда эрэ уос маннык умуллан эрэр уот курдук амыстан дьэ хуруйан бараммын күүдэпчилэнэн аҕай турбуттаах этим хөп дьэ үөрүү көтүү бөҕөтө онтукам хайдар уостан киирэн барбыта испэр ата хуруктарым кэлэллэр гынан баран онтон улаханнык астыныы ылбат буолбутум аны арай кэпсэтэ олорон эппитэ Любайн үөрэнэ бар диэбитэ ону мин наһаа соһуйбутум ол литературный институтка баран туттарсыбаккын дуо диэбитэ ону наһаа соһуйбутум ол гынан баран испэр хайдах эрэ күлүм курдук кыым кэлбитэ ааһа кырдьык туох үөрэниэхпин сөп эбит ээ диэн. Оттон оччолорго үөрэниэхпин сөп эбит ээ диэн буолбатах, үөрүү эрэ кэлбитэ маннык кыым курдук. Онтон киэһэ дьиэбэр тиийэн бараммын кэргэммэр Георгийга эппитим. Георгий мин ким Дора Домна Прокопьевна миигин үөрэнэ бар диэтэ диэтимнэ. Ол онно тута кэргэним эмиэ Люба кырдьык бараҥын үөрэн диэбитэ. Аны били кини эмиэ көрөр хэптэ мен хайдах туруктаах сылдьарбын. Бу отон бу билиҥҥи аныгы бириэмэҕэ туох дииллэр дии стресс, депрессия эҥин дииллэр дии. Отон депрессиятынан депрессия буолбатах этэ гынан баран хайдах эрэ туох эрэ маннык баттыыр барыта туох диэххэ тугум эрэ тиийбэт эмиэ да туолан хаалбыт курдук ону ону ол туолбуппун өссө ханна эрэ тугу эрэ гыныахтаахпын гыммакка сылдьар курдук барыта баар этэ. Онтон дьэ үөрэн диэтэ. Аһа, ол кинилэр эмиэ ол дьоннор эппиттэринэн, этиттэриинэн миэхэ кэлбит ол үөрэх туһунан. Анньа гынаммын чэһэ-чэнник ол эгиэбин туттардым. Онтон бу үлэлэрбин хайдах эрэ итиннэ барытыгар олоҕум бэлэмнээбит курдук этэ бэйэтэ. Эрдэттэн буллааны бу «Легенды земли белого солнца» диэн бу былырыын кинигэ тахсыбыта. Бу легендалар буллана уонча сылы быһа хоруллубуттара. Бу биирдиилээн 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 чэһэчэннэ кэчэннэр хоруллубуттара хоруллубуттара. Ол суруктарбыттан ити туохха портфолио диэн ыытабыт дии литературнай институтка. Ол онно бу үлэлэрбиттэн ыыппытым. Дьэ онно киирбитим. Ону аан бастаан миигин прозаҕа ыллыбыт диэн хоруйбуттара. Онтон күһүн онно тиийбитим буоллаҕына поэзияҕа ылбыттар этэ. Ону наһаа үөрбүтүм. Онтон бэйэм туох олох критикаҕа сыстаҕаспын дии саныыбын. Критик үрдээх сылдьан эрэммин дьэ сахалыы этэргэ дылы дьиэм иһигэр таһыгар олох чугас маннык бэйэм билэр дьоннор барыҥын дьэ адьаха дьэ маннык критика куолуһут диэн буолабыт да оннук маннык өйүм дьэ тиллэн аҕай кэлээччи ону бу бачча бэйэлээх маннык туох маннык буолумсуйарбын туоххар үчүгэйгэ сырдыкка туоһаммыт киһи диэн санаалаах этим онно ис испиттэн бу ырытыыга критика айан диэҥҥэ хайдах эрэ миигин тардар. Ол гынан баран ол институтка киирэрбэр критикаҕа үлэм суоҕа этэ. Ол иһин онно киирбэккэ хаалбытым. Любовь Егоровна, мин иин сүүмэх диэхпин хөп тыҥырык Баһаалыста, баһаалыста. Сүүмэх тиийин. Оттон ити ааты оттон бастаан өчөтүгэр билиһиннэриэххэ тоҕо сүүмэх диэн аатылбыккыный? Аха, аны буоллаҕына этиҥкэн мими барыта мин бу олох чахчытын этэр буоллахпына тугу даҕаны кистээбэккэ этэр буоллахпына, хайда баарынан этэр буоллахпына, мин бу сүүмэх буолбут тугум тугум диэххэ сөбүй сүүмэх буолбут түгэннэрим барыта Клавдия Ильинична Максимова Сайыына уһуйаантан хаҕаламмыта. Мин 2008 сыллаахха дылы бу билиҥҥи бу Люба сүүмэх олорор, онно 2008 сыллаахха дылы олох атын Олох атын икки тус-туспа олох атын дьоннор этибит. Ону киниэхэ 2000 сыллаахха тиийэн бараммын ол били кэпсээбитим курдук суруйар онно тута ол хоһоон тэтимэ энергията кэлбитэ. Ол онно дьаһуруйар буолан киирэн барбытым кэннэ арай хас ол ырыттахпын арай маннык оройбунан Арай биирдэ эмискэччи баай маннык туох эрэ маннык бөкүнүк туох эрэ маннык киһи да маннык оннооҕор ман тутан ылыах курдук дьикти баҕай киирдэ ону ол киирэрин буллаана мин маннык үп-үрүҥ курдук көрөбүн үрүҥ курдук көрөбүн ону киирэр уонна киирэн баран бу айахпар киирэн баран маннык сылдьар. Ону маннык өссө эргийэр. Эргичиҥниир. Ону олоробун онно арай маннык сүүмэх диэн кэлэр. Ону сүүмэх сүүмэх ону маннык олорон эрэммин минньигэс баҕайы маннык туох эрэ сүөгэйи дуу туох эрэ сүмэтин курдук дуу маннык тылбынан маны бигээммин маны хайыыбын таҥалайбар маны хайаан көрөбүн ону сүүмэх диэн кэлэр ону ол гынан баран дорҕоон гынан таһаарбатаҕым хайдары сүүмэх сүүмэх диэн кэлэр ону маны айахпар сылдьар сылдьар ону чоннук хаалан хаалла онтон сайына барахсан барбыта барбытын кэнниттэн мин кини миэхэ наһаа да улахан дьикти баҕайы маннык тугу арыйбыт эбит бу этэргэ дылы сиргэ били кини бэйэтэ этэр этэ сир сир ийэ сиргэ буллана хостомокко сытар сир баайын курдук киһиэхэ эмиэ киһиэхэ барытыгар ол оннук үрдээх элбэх баай баар диир этэ талаан то билиҥҥитэ талаан да диэххэ сөп баай баар диир этэ сөп ол ону кини ол миэхэ үчүгэй баайтык көмөлөстөҕө диэриэрбэр ону тахсарыгар дойдум дьонум туһугар диэн ону туттуохтааххын диэн этэр этэ сөп ону мин хайда эрэ ол кини баарыгар баардылаабаккабын үрдүнэн аннынан улаханнык били чахчытын эттэххэ баардылаабакка сылдьыбыт аахайбатах эбиппин. Онтон барбытын кэннэ биирдэ өйдөөбүтүм. Кини миэхэ бу туох курдук улахан наһаа үчүгэй маннык кэрэ бэлэҕи биэрбитин дии, аһа туттарбытын. Дьэ ол кэнниттэн бу 2014 сыллаах хаан бастакы кинигэм тахсыбыта. Олоххо мин тыган ааһабын диэн кинигэм. Ол кинигэм оҥоһулла сырыттаҕына, ол сүүмэҕим эмэ тиийэн кэлбитэ. Эмиэ олох маннык айаҕым иһэ туолан хаалбыт уонна эмиэ олох мөкөчүҥнүүр, мөкөчүҥнүүр маннык туох эрэ туох эрэ маннык чэ билигин санаатахпына мээчик курдук чэ саныыр этим эрдэ. Онтукум билигин санаатахпына энергия диэххэ сөбүт. Чэ итинник тэтим туох эрэ итинник баар эбит диэммин. Кэлбитин ону сүүмэх да сүүмэх. Ону ол хуруйбут хурукпун бу былырыын үөрэнэ бараары сылдьаммын кумааҕыларбын бэрийбитим дии. Ол онно булан ылбытым. Ол илиискэ наһаа элбэх сүүмэх сүүмэх диэн хуруйбут аҕай этим. Ону ол ону ол хуруйбуппун кумааҕыбын көрөн бараммын ол түгэним тиийэн кэлбитэ. Онтон Домна Прокопьевнаҕа кэлбитим онно бүтүм кэсэттибит, онтон ааҥҥа тахсан иһэмин өйдүү биэрэммин арба даҕаны биир ыйытардаахпын эчи миэхэ сүүбэх диэн кэлэрэ ол тугуй диэтим ону эттэ ол эн бэйэн дии диэтэ да онно инньэ дьиэбитигэр бу манна дьикти баҕайы үөрүү кэлбитэ эн бэйэн дии диэтэ онтон ыла ол сүүмэх буола сылдьабын Онтон оччотугар эн дьэ билигин ол Москватааҕы Горькай аатынан литературнай институкка устудьуоннуугун. Устудьуоннуубун. Онуттан ити үйэҕэр уопсайга олорботох киһи билинчэ уопсайга олороҕун. Дьэ, оннук. Хайдах эбити уопсай олоҕо? Оннук. Ону мин бу үөрэхпин иин бартын туттаран баран, киирбитин биллибитин кэннэ эмискэччи баҕайы сылдьан эрэммин кэпсиирим да кэпсээбэтим дуу диэбит курдук. Ары хахсарда турабын уонна дьэйдээбитим хэпте бу уон хэттэлээх уон аҕыстаах оҕолору кытары үөрэнэ бараары сылдьарбын хахсарда турабын уонна хаһан да иһэркилээ элбэхтик көрүммэт киһитим хэп ону ол мин кырдьыбыппын эрэ кырдьыбатахпын эрэ олох кыһаллыбат этим ону хахсарда турабын ара иһэркилээ көрөр идэлэнним эрэ көрүннөхпүнэ хайда эрэ олох хайда эрэ маны халлан киирэн бардым хэп оо дьэ хайда маны кирийдээх үөрэнэ барыахпыный диэбит курдук. Онтон балана кэргэммэр, онтон кэлин онтукам били улаатан киирэн барбыта, ол то хайда эрэ кутталым диэххэ сөп. Ол эн бэйэҥ кутталыҥ буолла. Дьиҥэр тас көрүҥэр олох оннук буолбата, олох эдэрги. Кутталым сөп. Аны булана аны туран биир сиэн уолум булана Санкт-Петербурга үөрэнэ киирбитэ. Аха, онно биир сиэн кыыһым булана юридическай колледжка үөрэнэ киирбиттэрэ былырыын булла. Дьэ, үһүөн. Ону мин сиэннэрбэр иин олох кэпсээбэтэҕим, кимиэхэ да эппэтэҕим, үөрэххэ туттарса сылдьабын диэммин, били кыбыстабын испэр. Хайдаара киирбэккэ хааллахпына кыбыстыылаах паай буолуо ин диэби курдук. Дьэ, онтон ол дьиһиэркилээ туран көрүнэбин, онтон ыксаан киирэн бардым, ыксаан киирэн бардым, онтон эрэ бидэтэбин кэргэммэр. Мин үөрэнэ барбат эбиппин диэтим. Онно хайдах буоллун Люба бачча манна хайаан бараҥан ин диэт ону хуох бараҕан диэт ону хуох хайдах ону эдэр баах олору кытары үөрэниэхпин аны тэ хуох бар диэтэ ону тэ наһаа үчүгэй кэппитэ маннык баран бараҥын ону бар уонна кырдьык олох хатаан хатаны хуох табыллы табыллыбат эбиппин диэтэххинэ төттөрү кэлиэм буоллаа дии диэтэ ону хайдара этэ уоскуйдум. Ону дьэ ол этэргэ дылы наар бульдозердаах дьону төттөрү түһээри гынабын, ону дьэ тардан ылаллар, төттөрү түһээри гынабын, тардан ылар дьоннордоохпун үтэйэр диэбит курдук. Кинилэргэ улахан махтал. Дьэ инньэ гынаммын дьэ үөрэнэ тиийдим. Аны тиийэн бараммын общежитиеттан наһаа куттанабын. Хэптэ ол үйэбэр хаһан да общежитие олорботох киһи хайдах олоруохпунуй диэммин. Арай тиийбитим общежитиелара наһаа үчүгэйдик манна көрүмүннээбиттэр. Үчүгэй баайтык биир хос биэрдилэр. Бэйэм хоҕотоҕон олорор буоллум. Онтон дьэ 2 сентябрьга буллаҕына үөрэх аҕаламмытыгар үөрэнэ бардыбыт. Аны бииргэ үөрэнэр оҕолорбуттан наһаа куттанабын. Эдэрдэр диэн куттанабын. Аны тиийэн бараммын сөхпүтүм диэн олох чыҥхатын эйгэҕэ түбэстим дии. Оҕолор буоллаҕына, ол мин саастаахпын эрэ сааһа суохпун. Олох наадыйбаттар. Талаан оһуобайдаах талааннаах оҕолор үөрэнэ кэлбиттэр. Кыдьык бу Россия туох баар муннуктарыттан саамай маннык талааннаах оҕолору сүүмэрдээн ылбыттара. Киһи сөҕөр оҕолоро. Уопсайынан талааннаах дьоннорго, айар-тутар дьоннорго ким эрэ саас, саас диэн суох эбит. Олох барыта суураллан хаалар эбит диэмин өйдөөбүтүм. Ол онно кинилэргэ киирэн кэпсэтэн баран, аан бастакы бу семинарбытыгар тэбис-тэҥҥэ ол туох мустан билсэн баран туох баар кутталым барыта ааһан хаалбыта. Бүттэ. Ким да ол миигин оннук-маннык диэн сии одуу суох, Хата оҕолорум оһуобайдаах кырдьык талааннаах талаан диэн кырдьык тугуттан сааһыттан тутулуга суох буолар эбит сөптөөн кырдьаҕас да буол эдэр да буол айар тутар оннук куттаах ол онон олорор буоллаххына олох туохтаҕына Ол аата үөрэнэр хаһан да хойут буолбатах диэн эн олох бэйэн тыыннаах туоһулар Дьэ, оннук эбит Ону дьоннорбор наһаа махтанабын, кэргэммэр махтанабын, эчи өйүүр дьоннорбор. Ити институкка мин билэрбин оттон биһиги норуодунай суруйааччыларбыт үөрэнэ Петр Тобурука бэйэтин кэмигэр онно үөрэтэ сылдьыбыт буолуохтаах. Сылдьыбыт. Семен Руфов да үөрэммит буолуохтаах, Иван Мигалкин да үөрэммит. Иван Васильевич үөрэннэ. Ол Аита Шапошникова да эмиэ Кини эмиэ үөрэнэн. Үөрэммит буолта тылбаасчыкка. Кини билигин үлэлии сылдьар. Онно син үлэлии сылдьар. Ол Иван Васильевич Мигалкин однокурсницата эбит мин билиҥҥи тугум. Кураторым. Кураторыҥ диэ. Олох билэбин диэбитэ. Инньэ гынан. Сөпчэрэ, ото биһиги көрөөччүлэрбитигэр баар бу сүүмэх поэзиятын арыйа илик көрөөччүлэр бааллара буолуо. Онуоха эн поэзиян туһунан маннык мин булан ыллым. Сүүмэх хоһуйуулара хас биирдии киһи олоҕор буоларын курдук хаһан баҕарар, ханна баҕарар араас түгэннэргэ киһи быһаччы сыһыаныгар тирэҕирэн үөскээн, салайан, сириэдийэн тахсар санаалар диэбиттэр. Сөп Бу хоһуйуулар ис дьиҥнэрин өйдүүргэ бастатан туран туохха эрэ олоҕурбут наардааһын баар буолуохтаах. Наардааһын төрдө саха аймах түҥ былыргы олоҕор сыһыаннаах буолуохтаах диэн санаа сүүмэх айымньылаах үлэтин үөһэттэн саба быраҕан биир кэлимсэ курдук көрдөххө тахсан кэлэр, онтубут айыы санаата эбит диэн бу эн поэзияҕын ырытар профессор, философия билимин доктора Андрей Савич Савинов. Вот. Онуттан дьэ итиннэ поэзиябытыгар кырды киирэххин эн хоһооноргун мин холобур бу 2023 сыллаахха миэхэ илии баттааҥҥын наһаа үчүгэй кинигэ бэлэхтээбитим. Ону бу маны аахпытым онуохаттан киһи тута ылла даҕаны өйдөөмүн сөп эбит сорох хоһоонноргун. Хэп холобур атын поэта кини онно тута маннык өйдүүгүн дии Эйини буллаҕына ааҕан бараҥҥын толкуйдаан, чуумпураан, өһүөнү көрөн, хайаан баран дьэ ини эттэҕэ эбитэ буолуо дуу диэн эми толкуйдуохун сөп эбит. Уонна эйиэхэ элбэх ити этэн аһарбытын курдук чахчы биһиги били былыргы тыыннаах дорҕооммут иһиллэр дьиэллэрэ кырдьык эбит. Ону буллаана маннык диэн кэпсиибин. Бирдэ Зоя Афанасьевна Корнилова көрсөн баран эппитэ. Мин мин киниэхэ били кинигэбин бэлэхтээбитим. Ону эппитэ. Эн миэхэ баһаалыста этэрэ диэбитэ үһү. Бу хоһооннор эн хайдах суруйбуккунуй, хайдах кэлэрий диэбитэ. Ону мин эппитим. Мин эйиэхэҕэ олох кырдьыкпынан этэбин доо диэбитим. Ону туох сөп диэбит. Ону маннык диибин. Суруйа олоробун. Эмискэччи баҕайы туох эрэ тыл да туох да кэлбэт, туох эрэ дьикти баҕайы кэлэр. Ону буоллаҕына ис-испиттэн маннык өрө көтөҕүллэн хаалабын, уонна олордум даҕаны ол суругум маннык суруллан киирэн барар. Суруйабын, суруйабын, ону буоллаҕына ол суруйа олороммун наһаа дьиктиргиибин. Мин маннык санаабаппын ээ. Мин маны хаһан даҕаны билбэппин ээ. Диибин, хэптэ. Ону ол Зоя Афанасьевнаҕа этэбин буоллаа дии. Бу Бу хоһооннору буоллаҕына холобура мин бу маннык мин оннук бу уһуруллубутун курдук наһаа барытын билэбин, көрөбүн уонна бу маннык Ханаабатах ханааларым, тылларым кэлэллэр диибин сөп дии. Ону бу ханааны, бу хуруллубут хоһоону хороҕор мин булаҕына сыл аҥара буолан баран бэйэм өйбүнэн ситиһэбин. Хороҕор буоланы биир сыл буолан баран диибин сөп. Ол да буоллар хороҕор билигин маннык арыйан көрөн бараммын хас да сыл буолан баран өссө тугу эрэ атыны булан ылабын диэбиппин Соя Афанасьевна туох диэбитэй диэ. Эчи чахчы мин эчи инньэ дьииргэр олох итэҕэйэбин диэбитэ. Аны бу Ошоото этитии курдук булар да. Онтон билбэтим ону онтон булаҕына мин хайдах итинник буолар диye мин толкуйдаабытым хэптэ. Ол толкуйдаабытым ол ону онтон маннык диэн өйдөбүлгэ кэлбитим. Бу ийэ тыл Бу бэйэбин иитэр эбит аан Иитэр, үөрэтэр эбит ийэ тыл. Бу энергияны маннык киирэн, бу маннык маннык диэн кэпсээн этэн биэрэр эбит. Маннык хурук хуругунан таһаарар былаа дии. Ону мин наһаа сөҕөбүн махтайабын. Ону олорон өрөмүн хороҕор бэйэбэр бу маннык туох эрэ кэпсээн дуу, туох эрэ арыйыы оҥоробун. Туох эрэ остуоруйа курдук дуу, туох эрэ үрдээх дьиктини арыйыы курдук оҥорор курдукпун дии. Ону маннык биирдэ биир дьахтар эппитэ, «Оттон эн курдук ким даҕаны манна хоруйбат буоллаҕа дии. Ээ, мин мин оннук хоруйбат буоллаҕым дии диэбитэ. Ол туохха диэ, мин дьоннор бары талааннаахтар диэтэҕим дии. Хас биирдии киһи барыта талааннаах, барыта бэйэтэ туох эрэ дьиктилээх диэбиппин, һуох, мин эн курдук хоруйбаппын диэбитин эппитим. Ити эн миигин буллаҕына итини хоруйбут туох эрэ улуу өйдөөх курдук хоруйаҕын. Ити мин өйбүнэн хоруйбатаҕым ээ диэммин. Ону киһи бэйэтэ маннык ийэ тыл да буоллун, ханнык эрэ уус уран даҕаны ити айыы да буоллун барыта киһини иитэр эбит диэммин. Киһини бэйэтин иитээри, үөрэтээри, сирдээри итинник наһаа дьикти энергия баар эбит диэммин этиэхпин баҕарабын. Сүүмэх мин эн биир өссө хоһооҥҥун ааҕан иһинэриэхпин баҕардым сөп. Эн бэйэҥ бу кэрэ айылҕалаах Амматтан төрүттээххин. Онон Хаарыаннаах иэйиибин, суруйбут үгүс да хоһооммун сүтэрэн, билигин даҕаны харааста саныыбын, ол онно бааллара эппэтэх тапталым тыллара, эдэркээн сүрэҕим тэбиитэ. Сүтүктээх буруйун ылынан, дириҥник тыынаҕын, ол түгэн бараанын батыһа курустук көрөҕүн диэн хаҕылыыгын бу эн учууталгар поэт Семен Капитоновка анаабыт хоһоонуҥ эбит. Ону була кини барахсан ол кырдьык хоһооннорун хүтэрэн кэбиспит эбитчи. Кини тыллар эбит ити аха. Эп да. Аха, ону билигин даҕаны харааста саныыбын, ол онно бааллар эппэтэх тапталым тыллара диэн ити кини этэр. Онтон эн халгыы дьэ бэйэн онно санааҕын тиһэн хоһоон гынан айан биэрэҕин. Онон дьэ бу Семен Капитонов аатын көрөн баран наһаа үөрдүм. Аха, учууталбар диэбиккин. Учууталбар. Ити кини чахчы кини эйигин үөрэппитэ дуу эбэтэр эн көннөрү бу олоххо учууталын диэн Эчи чахчы кини миигин үөрэппитэ. Эчи буоллаҕына оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына кини туох биһэни үөрэтэр этэ. Французскай тылга риҥин үөрэтэр этэ хэп. Ону оннук үөрэтэр, оннуттан Биһиги оччолорго үөрэнэ олороммут сүрэҕэлдьиибит. Аны атын учууталлар иҥин солбуйар этэ, историяны иҥин. Ону сүрэҕэлдьээммит сүбэлэһэбит. Били Хэмэн Хапытановка биир хоһоонноох диэтэхпитинэ, киһибит буоллаҕына уруогу быһааҕы, биһи буоллаҕына олоруохпут диэн уруокпутун үөрөппөппүт буолла дии. Ховуоттан кимин олоробут. Аны буоллаҕына дьэ олоробут, ону Хэмэн Испирдиэнэбис киирэр, ону Аамастаан дьэ хаамай сытыы буолбут туран этэр. Хэмэн Испирдиэнэбис эн бэҕэһээ наһаа хоһоон аахпытын биһиэхэ ааҕан иһитиннэрбэккин дуо диир. Аны хэмэн испирдиэнэбит хоох оҕолор олох үөрэнэбит үөрэниэхпитин наада ин диир аны чэ баһаалыста хэмэн испирдиэнэбис диэн буолар аны ол хэмэн испирдиэнэбис дьэ ааҕар чэ биир эрэ хоһоон ааҕабын диир ааҕар онтон ааҕан барантан айар тутар киһи барытан буолуо дии саныыбын поэт поэт дууһалаах киһи ааҕан баран барыста ааҕар да ааҕар аны ол ааҕара диэн бу кураанахха мээнэҕэ сүппэтэҕэ эбит дии саныыбын. Ото һэн биир ол барыта ол тэтими иҥэрдэҕэ маҕай дии оҕо да буолларбын дии. Били олоҥхону иҥэрэр курдук, оһуохай иҥэрэр курдук иҥэриммит аҕай эбиппин. Ону киниэхэ олох улахан улахан махталбын этэбин. Себаттан сүүмэх эн билигин холобур ити литературнай институтка үөрэнэ сылдьабын диигин. Хайы үйөттөн чахчы бу поэзия хокуонун иһин бартан үөрэнэр даҕаны дьоно урукку хоһоонноргун холобур билин арыйан көрдөххүнэ хайдах эбит дии саныыгыный бэйэҥ Дьэ, көрүй. Бу үөрэнэ бараары сырыттахпына Дмитрий Федосеевичтин кэсэпиппит. Аны дьэ ол киирдим диэтэҕим дии. Ону ону эппитэ Люба мин эйигиттэн биир көрдөһүүлээхпин диэбитэ. Аны дьэрэ диибин. Аны этэр дьэ литературнай институтка үөрэнэн бараҥҥын биир даҕаны хоһооҥҥун уларытаайаххыный диэбитэ. Сөп. Ону буоллаҕына, оттон мин биллэн туран толкуйдаатаҕым дии тоҕо. Оттон итинник иин эттэхтэринин тоҕо инньэ диэтэний диэммин испэр маннык анааран ырытан көрөбүн буоллаа дии. Аха, ону эмиэ даҕаны бу бэйэтэ кэмигэр буолбут чахчы оҥоһуута суох бу түгэҥҥэ туох да оҥоһуута суох тахсыбыт наһаа үчүгэйдик маннык сыыһалаах буоллун, алхастаах буоллун хайдах баарынан тахсыбыта ол онтукатынан кэрэ буоллаҕа диэбит да. Онтон дьэ бу көннөр да көннөр аа бу маннык буолуохтаах, маннык сөп буолуохтаах эбит диэн ону онтон быраабылаҕа олоҕурдахха олоҕурдаххына онтукан мин ханыахпар туох диэххэ иэйиитэ суох буолуон сөп хайдах эрэ уларыт отон да туох курдук искусственный курдук сууллубут тараамы курдук буолан хаалар онну курдук буолан хаалар ону бэйэтэ хайда баарынан диэммин ону Дмитрий Федосеевичка махтанабын ону кырдьык көннөрөр санаам суох хайдах баарынан онтон билигин буоллаҕына бу билиҥҥи кэмҥэ үөрэнэн игин туох атын өссө дьикти онтон туохтар эрэ кэлиэхтэрэ буоллаа дии диэммин саныыбын Эн бу кэпсэтии саҕаланыаҕыттан этэҕин холобур бу кэргэниҥ Георгий Николаевич эйин бу өйүүр, онноор бу үөрэххэ бараргын кытары өйүүр эбит сөп. Онуттан эн бука киниэхэ анаан ити эр киһи таҥара бэлэҕэ диэн хомуурунньук таһаардаҕыҥ буолуо. Уонна бу бииргэ олорбуппут бу отуттан тахха булуман бу соторутааҕыта эрэ дьэ этэгэ докумуонунан бигэргэттибит диэтин дьи. Ити туохтан ин тоҕо ити эрдэ холобур эрдэ хылла хаахсаласпатаххытый диэн чэ холобур инники ыйытыы биэтэхэ туох чиҥ этэй? Дьэ оһуобайдаах боппуруоһу биэрдин диэххэ Онтон Ити туох диэн Эбэтэ ити тургутуу көрүҥэ дуу хайдах дуу? Ити мин мин тылбыттан. Тылым наһаа маннык миэнэ туох уонна чэ маннык чэ оттон аһаҕас үчүгэй баай кэпсэтии буола турар онно кэпсиибин булаабыт ону киһи улахан ону кыбыстара оһох билигин кэлэн диэбит курдук маннык эдэр дьоммун Ол Георгийы көрсөн бараммын киниэхэ кэргэн тахсыахпын наһаа баҕарар этим. Ол гына олоробут, олоробут. Ол гынан баран кини миэхэ буоллана кэргэн таҕыс диэбэтэҕэ. Ону мин кэтэһэбин, кэтэһэбин, ону биһиги көлүөнэ оҕолор кыргыттар буллана наһаа элбэх киинэни көрбүппүт таптал туһунан. Наһаа элбэх кинигэни аахпыппыт. Биир бэйэм наһаа элбэх таптал туһунан кинигэ бөҕөтө аахпытым. Ону барытын олох просто өйбөр маннык сылдьар Маннык тобуктаан туран, дьэ һибэкки тобуктаан туран миэхэ кэргэн таҕас диэхтээх, һибэкки биэриэхтээх, олох ааттаһыахтаах, көрдөһүөхтээх. Оннук дьон олох чахчы миэхэ оннук өйбөр баар этэ хэптэ. Аны буоллана дьэ кэтэһэбин, дьэ хаһан оннук дьэ ааттаһар, көрдөһөр, кэргэн таҕас диири диибин, онно өйбөр үрдээх үчүгэй сценарийдаахпын бэйэм. Ону буллаҕына эрэ дьэ кини миэхэ кэргэн таҕыс диир. Киинэ курдук миэхэ бар, миэнэ барыта. Ону кэргэн таҕыс диэтэҕинэ бұл аны мин хайыыбын улаатымсыйабын. Тахсыахча тахсыбат курдук туттабын. Дьэ тынһыанабын ыаратабын диэххэ да. Ону кини көрдөс да көрдөс буолар. Чэ ол мин сценарийбына. Аны биирдэ этэ Люба холбоспоппут дуо диэтэ. Аны дьол сценарий миэнэ үчүгэй баайдык үлэлээн киирэн барда. Дьол сценарийбынан хайаатым. Өссө нууччалыыбын аха. Браки совершаются на небесах. Ону, ону барбат буоллахпыт часах салана. Миэхэ да маннык үчүгэйин дьэ, ин арааһа бардан ону кэпсээтим, тойдум аҕай. Ол онну киһим олох хаҥата оһох баран хаалбыта. Ол иһин кыргыттарга этэбин, баһаалыста оннук сценарийынан олоруман диэмин. Олох хаҥата оһох баран хаалбыта үһү. Дьэ ол кэнниттэн бүттэ. Ону кырдьык бу киһи бэйэм тылым, бэйэм тылбыттан ол онно киирэн биэрдим диэмин ону билинэбин. Онно отон хата үчүгэй баайтык барытын этэҥҥэ. Онно туол оччотугар бу Матвеева болдум диэтим да. Матвеева болдум. Да үчүгэй. Махтал. Эчи эр киһи таҥара бэлэҕэ диэҥҥэ буоллаҕына маннык диэн бар. Эр киһи таҥара бэлэҕэ диэни дьоннор бары аамыстаан миигин бу туох диэннэр эр дьоннору наһаа маннык олох өрө туппут диэн. Олох наһаа үчүгдүк өйдүүр. Ол иһин өрө тутан оннук хоруйбут диэннэр хэптэ. Аны Олох этэр буоллахпына, эчи хоһоону мин олох уруйуохпун баҕарбатаҕым. Мин өйүм санаам олох атын этэ. Мин олох итинник санаабат этим. Аан бастаан. Ону ити били маарын кэпсэтиибит саҕаланыытыгар эппитим курдук, бу бэйэбин иитэр-үөрэтэр курдук киирбитэ. Эчи, эчи хоһоону кистээн бөҕөтө буолбутум мин. Аны чэ хас да сылы быһа хуруллубутун кэннэ бу уонча сылы быһа токкуйдаатым. Эптэ эчи тугу хуруйбуппунуй диэммин. Аны бу чахчыта буоллаҕына эр киһи таҥара бэлэҕэ. Аһа, чахчыта буоллаҕына эр киһи бу орто туруу бараан дойдуга күн дьонун үөскэтэр кэлэр хэп онно тапталы били өрө тута кэлэр буоллаа дии уонна чахчыта эр киһиэхэҕэ чахчыта. Эр киһиэхэ буоллаҕына бу айымньы саамай сүмэтэ сүрүнэ киниэхэ олох иҥэ сылдьар эптэ. Бу чахчыта уонна бу эр киһи буоллаҕына бу аан дойдуну көмүскүүр кыахтаах, үрдээх улахан улуу сүдү күүстээх. Ону буоллаҕына бу киһи аймах барыта умнубутун кэриэтэ эбит. Ону бу дьахталларга эрэ дьэ бу ханатан этэн бу эр киһи наһаа олох дьэ бу маннык иҥин диэн өрө тутааһын буолбатах. Бу уопсай уопсайынан бу человечествоҕа эр дьоннорго эмиэ бэйэлэрэ ол оннук күүстээх кыахтаах дьылларын умнубут дьоннор эмиэ бааллар бөҕө буоллаа дии. Дьахталлар биһиги эрэ буолбатах, эр дьоннор эмиэ бары. Аны тугу бу уопсайынан саха киһитэ диэн оһуобайдаах оһуобайдаах кырдьык кыахтаах күүстээх дьикти айылгылаах киһи эбит диэммин дьэ дьэ оннук өйдөбүлгэ тиийэн эрэбин. Ото билигин олохпут наһаа сайынна дии. Дьахтар да эр киһи бырааптара эбиттэҥ. Ону ааһан өссө били эмансипация женщин диэн холобур элбээн эрэр. Дии холобур барытыгар дьахтар инники күөҥҥэ сылдьар курдук. Инээн өччөтүгэр искэр хайдах аныгыный? Мин хечене маннык чиһаныбын. Ачы дьахталлар инники күөҥҥэ киирэ сатыыллара бу эр киһиттэн ордо сатыыллара сөп. Аха мин кинитэ да суох олоро сатыыр сатыы олоруохпун сөп кинилэр мөлтөхтөр дииллэрэ сөп да. Ити дьахтар барахсан өйө олох маннык тугуттан быһаҕаһыттан татымыттан татымыттан ону өйдөөбөтүттэн. Аны холобура булан бу эр киһиэхэ эр киһини кырдьык бу билинэн Аһа бэйэбэр билинэн, мин бу эр киһитэ суох, аһа кырдьык үүнэр сайдар кыаҕым суох диэн билиннэҕинэ, бу дьахтарын, бу кыыһын олох үрдээх улаханнык өссө үүнүөн сөп эптэ. Бу булана холобура маннык мин эчи схеманан бэйэм бэйэбэр уруһуйдуур идэлээхпин. Эчи наһаа сөбүлүүр темабын таарыйдым олох. Аны маннык маннык уруһуйдуубун хөп. Холобура буоллаҕына эр киһи маннык олох бу айбыт айыы үрүҥ айыы аҕабытыттан буланы аҕатыттан кини олох маннык туруору ситимнээх сылдьар. Онтон дьахтар маннык турар. Ону бу дьахтары кытары эр киһи холбостулар. Холбоһон бараннар холобура дьахтар буллаҕына хайдах даҕаны ханнык даҕаны кыаҕынан эр киһи үрдүк маннык эр киһиттэн үрдүк буол сатаан буолбат. Төһө да баҕардаҕына, төһө да кыһалыннаҕына. Төһө да кыахтаах, төһө да өйдөөх, төһө даҕаны уонча хүрбэччэ үрдүк үөрэхтээх, туохтаҕын улуу муударай буолан, хатаан тахсыбат. Тоҕо дьатахына кини дьахтар, кини олох атын. Ону буоллаҕына, бу кини эр киһитигэр, кэргэнигэр бэринэн бу эр киһитин дьэ кырдьык били өрө тутар диэбиккэ дылы кинини инники хоту киниэхэ көмөлөһөр көмөлөһөөччү буоллабыт да көмөлөстөҕүн аайы эр киһити үөһэ таҕыстаҕын аайы киними үөһэ тахсан иһэр маннык хэптэ онтон кини маны хатаан эр киһи дүөр тахсар да кыаҕа суох аны буллаҕына тахсыбат хатаан онтон бу эр киһитин аллараттан дьэ бу эн оннуккун манныккын диэн бу аллараа тардар буллаҕына бу киһим биир сиргэ турар буолла хатаан үөһэ тахсыбат дьахтарын эмиэ хатаан үөһэ тахсыбат чэ дьэ үрдээх үрдээх дириҥ киэҥ тиэмэ үрдээх киэҥ тиэмэ ону холобура мин хэтинэ олох олох ис сүрэхпэр уна олох бу туох диэххэ сөбүй уҥуоҕум силиитигэр тиийэ хэтинин наһаа билэбин өйдүүбүн уонна олох маннык диэххэ сөбүй хайда эрэ механически маннык көрөбүн оннооҕор көрөбүн маннык оннук буола турарын көрүй саха эр киһитэ диэн бу идеала диэн саха эр киһитэ бэйэтэ баарынан идеал хэптэ бу хайдах баарынан хайдах баарынан эр киһи бэйэтэ холобура бу мин ичи хуруйбутум эр киһи таҥара бэлэҕэ диэн хэптэ ити эр киһи айымньы диирим бутта онно ити ити этэрим барыта бу мэйиибиттэн өйбүттэн хоруйбутум буолбатах ээ ити үөһэттэн буллаҕына наһаа үчүгэйдик этэллэр эн оннуккун диэн эр киһиэхэ бэйэн оннуккун ону баһаалыста ол кыаххын бэйэн таһаарыҥҥын тутун олох кыай хот дииллэр оттон бу билиҥҥи даҕаны түгэҥҥэ көрдөххө биһи уолаттарбыт оһоҕойдорбут Ачи бу билиҥҥи даҕаны буола турар балаһыанньаҕа мин олох онтон соһуйбаппын ол кинилэр истэригэр олох маннык кистэнэ сытар наһаа элбэх күүстээхтэр уохтаахтар бу күүс уох диэн буоллаҕына бу быччыҥ иин буолбатаҕа Оттон ол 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 быыһыгар ол быччыҥ эмиэ баар хэптэ. Ол гынан баран саамай улахан күүс бу ийэ куткар баар уна бу бэйэн сырдык ханаан Ис дьиҥин өйүн санааҥ. Ол бар. Аха эр киһитэ диэн наһаа улахан улуу сүдү күүстээх. Ону. Билэн бараннар өйдөөн билэн буолбатах өйдүүллэрэ эбитэ буоллар өйдүөхтэрин эрэ кэрэх. Сөп дьэ үчүгэй. Оттон сүүмэх биһиги биэриибит уопсайынан туох диэн хэптэ киһини то личность быһыытынан арыйыы диэн сыаллаах хоруктаах диэххэ сөбүтэ дуу. Онуттан бу эйиин холор бу айар үлэн туһунан, уонна тиэн олоххо көрүүҥ туһунан балачча көрдөрдүбүт. Көрөөччүбүт эн тускунан отто бэйдэгэр өйдөбүл отто киирэн эрэр буолуо. Ото бу көннөрү күннээҕи олоххор хайдах дьахтаргынан уопсайынан төһө тутуунан дьарыктанаҕыный, туох өбүлүүр дьарыктаахыный, идэлээхиний диэн ыйытыахха сөп дуу? Чэ, бу хоһоонтон атын. Мин туох дьаһанар этим? Наһаа үчүгэй дьиэ хаһаайката булуохтааххын. Наһаа дьиэмсэх эбиппин хэптэ. Ону хорох ардыгар оло дьиэбиттэн тахсыахпын баҕарбаппын диэбит курдук дии. Онтон маннык хорохтор этэллэр дии киһи маны хоҕотох буолуохтаах, хоҕотоҕун сылдьыахтаах эҥин диэбит курдук урут уруккаттан оннук установкалар бааллар эбит быһыылаах диэммин. Ол гынан баран мин бэйэм бэйэбин кытары олох хайабаппын ээ. Чуҥкуйбаккын. Олох чуҥкуйбаппын. Бэйэм бэйэҕинэн буоларгыттан дьоллонобун диэччилэр бааллар. Ону маны гынарым элбэх хэптэ. Эдьэнэрин тугу барытын гыныахпын сөп диэбин. Ону иистэниэхпин да сөп, улахан остуулаахпын, ону төгүрүйэ сылдьаммын иистэниэхпин да сөп, оҕуруулаан да ылыахпын сөп, ыллаан тойон да ылыахпын сөп, эбэтэр хуруйан да ылыахпын сөп, эбэтэр ааҕан да ылыахпын сөп. Оттон билигин булан ол үөрэхпэр наһаа маннык умсугуйаммын диэбиккит үлүһүйэммин анаар үөрэҕим үөрэҕим онно хаһан даҕаны элбэҕи аахпатахпын дьаахтым диэбит курдук оһубайдах элбэҕи дьэ биэрэллэр ону ааҕабын да ааҕабын античная литература нуучча литературата Мин эйиэхэ ымсыырабын тоҕо диэтэргэр эн бу үөрэххэ олох били өйдөнөн кэллэҕиҥ дии баҕаран туран кэллэҕиҥ дии гынан үөрэнэргэр чэпчэки ордук интэриэһинэй буолар буоллаҕа дии Оннук үрдээ дьикти. Онуттан били кырдьык өйбүн-санаабын тутан тиийбит буоламмын олох бэйэм эйгэм онно олох этэргэ дылы үөрэнэрбин наһаа сөбүлүүр эбиппин. Барытын олох иҥэринэбин, онно ылынабын диэбит курдук. Билигин хуруйа сылдьарларбыттан били этиэхпин баҕарабын дии. Маннык туох былырыын кэпсээн хуруйан бүтэрбитим. Клавдия Ильинична Максимова Сайына туһунан документально-художественная диэбит курдук кинигэ тахсыахтаах быйыл. Онно оттон ити Зинаида Архипова маннык туһунан шорт-листка киирбит дойдулаах оҕо диэн эмиэ кэпсээним тахсыахтаах эмиэ быйыл. Айар үлэн туһунан ити сэгэттиҥ. Сэгэттим. Билигин үлэлии сылдьар. Сөп. Онуттан мин санаабар ту билсиһии курдук буолара буолуттан. Дьиҥэр эн эйин кытта кэпсэтэх оттон эдэргэ ылы байҕал буоллаҕа дии. Махтал онуттан үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, айар үлэҕэр дьэ хаҥатта хаҥас айымньылар туттуннар, онуттан дьиэ кэргэҥҥэр дьолу хоргуну Махтал. бары үтүөнү баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Максим Горький аатынан Москватааҕы литературнай институт устудьуона, поэт, суруйааччы Любовь Матвеева Сүүмэх. Болҕомто иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Махтал.